Tingginya curah hujan di kawasan jalur yang menghubungkan Jember Banyuwangi menjadi penyebab lereng jalan yang sudah diperbaiki kembali mengalami longsor. Longsoran tebing di Jalan Raya Dusun Gumitir, Desa Sidomulyo, Kecamatan Silo, Jember bertambah lebar. Kapolsek Silo AKP Tanto menjelaskan hujan yang cukup deras mengakibatkan lereng jalan tersebut terbis kembali. Bahkan longsoran tebing sampai memakan bahu jalan hingga membuat pagar pembatas jalan ambrol. Selain itu gogosan jalan aspal sampai menutupi bronjong penahan tebing yang sudah terpasang. Longsor susulan ini terjadi kemarin sekitar pukul 15 tepat waktu Indonesia Barat. Selain di lokasi tersebut, di beberapa titik di sepanjang jalur Gumitir juga terjadi terbisan kecil. Ada retakan jalan aspal di Dusun Gumitir, Desa Sidomulyo Silo, tepatnya sebelum Kafe Gumitir. Oleh karena itu, para supir kendaraan besar seperti truk gandeng dan tronton diminta agar lebih waspada karena retakan jalan semakin melebar dan masih rawan terjadi longsor susulan.